UMbalula uthi izingozi zamaloli kanye namabhasi ziyakhathaza kakhulu emnyangweni wezokuthutha kanye nakuhulumeni. Lezi ngozi idlula nabantu abaningi nokuletha umthelela ongemuhle kwezomnotho njengoba izisulu zibamba iqhaza emnothweni. These crashes place a heavy burden on the health sector and the economy as they involve a high number of fatalities where the victims were economically active members of society. Ucwaningo lwenziwe olusingethe ukuhamba kwezimoto emgwaqeni RTMC ngezingozi ezinkulu ezithinta amabhasi kanye namaloli luveze isibalo esiphezulu sabantu abashonayo emgwaqeni. Buses were involved in 18 major crashes in the period in which 178 people were killed and 600 suffered various degrees of injuries, whereas trucks were involved in 71 major crashes in which 463 people killed and 431 suffered various degrees of injuries. Uthi kule ngozi eyenzeke eTshwane akekho umshayeli ozobekwa icala lokushayela budedengu njengoba beshone bobabili. Uphinde wathola ukuthi zombili izimoto bezisesimweni sokuba semgwaqeni futhi nabashayeli bebenezincwadi zokushayela ezisemthethweni. Since both of the drivers died and consequently no one can be charged either for reckless and negligent driving and or culpable homicide. In this circumstance, this matter will be the subject of an inquest and the presiding officer magistrate assigned with this case will have to make a finding after the leading of evidence by eyewitnesses. UMbalula uqhubeka uthi kuzoba nezinhlelo zokuthwesa icala izinkampani zamabhasi namaloli uma abashayeli balezi inkampani bephula umthetho womgwaqo. Operators must exercise control over their drivers. Where evidence exists that an operator failed in their duties, criminal charges must be brought against them. Abanye ababezisulu zengozi yebhasi neloli bazofihlwa kusasa.